Küçük bir yer hazırlamışlar bize insanlarla görüşmek için az ileride. Şurada. Hadi o zaman. Mahallenin son durumunu görmedim. Sen nasıl istersen Emir. Sen bir şeye mi takıldın? Dönünce Esma ile konuşacağım. Şu Zeynep meselesini bana iyice bir anlatsın. Evden tam çıkarken bir öğretmen hanım geldi. Esti gülledi. Kızı size bırakmayacağım falan dedi. Demek sana geldi. Ekrem Özböğüz abin neticede. Baykara diye sorduysa. Benim evi gösterdiler herhalde. Bu kızı zorla mı evlendiriyorlar? Sen bana öyle demedin. Bak ben ne biliyorsam onu dedim Emir. Volkan'la kızı görmüşler çarşıda birkaç defa. Kızın ailesi izin filan da almış evlendirmek için. Hayır, bu iş ailenin sıkıntısı var diye zorunluluktansa... Sen işine odaklan Emir. Sen büyük resmi, büyük çerçeveyi çözüyorsun. Bunlar teferruat. Gencecik bir kızın hayatı mı teferruat? Ben biliyorum ki sen bir kızı değil 1000 kızı kurtarmanın peşindesin. Ben onu diyorum. İyi günler. İyi günler. Eyvallah. Konuşmak istiyorsan konuş. Yengen hasbihal ediyor kızın ailesiyle ne güzel. Gülendamcığım, güzel kızım. Bak annen zaten rahatsız. Buralar hep sana emanet, tamam mı? Siz hiç merak etmeyin Macide Hanımcığım. O iş bende. Volkancığım sen de artık düğün öncesi bu kadar üzerine gitme kızım. Anne yeter Allah aşkına çocuk yok senin karşında ya. Tamam. Volkan Bey hakikaten Zeynep de o arada biraz sakinleşti. Sen bakma ben onun nazını da niyazını da çok seviyorum Kerim anne. Alemsin yani Volkancığım. Neyse Kerime zaten bizim çocuklar bugün gelirler size göz kulak olurlar merak etmeyin. Ya hiç gerek yoktu şimdi konu komşu ne der? Bu mahallede kim ne derse sen bana gönder Kerime. Macide Hanımcığımla Volkan Beyler öyle uygun gördü deriz. Olur biter. Sen bu işi biliyorsun ha. Yeterince gördün mü? Kız bu mu? Odur herhalde. Hakikaten istekliydi. Anne amcam değil mi o? Ne amcası? Baksana. Ne işi var bunun burada? Mahallenin büyük bir kısmını aldı Macide Hanım. Hoş geldiniz Emir Bey. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun. Nasıl gidiyor? Planlar vesaire her şey hazır. Şu evler bitince çarşıda şurada olacak. Eski çarşının esamesi okunmayacak Emir Bey. İlçenin merkezini buraya taşıyoruz. Ekrem Bey'in dükkanları da kenarda kalsın biraz. Efendim merkezi konumuyla, altyapısıyla burada modern bir semt yükseliyor. Hiç merak etmeyin. Hayırdır? Bana da mı reklam yapıyorsun? Yalnız birkaç kritik noktada ev kaldı. Onları da alabilirsek artık projemize start verebiliriz. Teklifler verildi. Haber bekliyoruz Emir. Sayıları azaldıkça yüksek fiyat çekmeye başlıyorlar Emir Bey. Halledin. Bitirin başlayalım artık. Yok güzelim ben almayayım bana çarpıntı yapıyor. Yapma şöyle şeyler Volkan. Tamam ya ama içmeyeceğim harbiden. Bakıyorum keyfin yerine geldi. Güzel. Tamam, tamam. Anladım. Hadi. Mevzu söylediğinizden büyük. Emir'in mahallede almadığı az bir yer kalmış. İşte sen Azerbaycan'dayken yapmış hep bunları. Arkadaş ne hırs varmış adamda şaka gibi ya. Hırsı da nefreti de bitmez. Ciğerini biliyorum ben onun. Ya hayal görüyor adam baba.
Kolay mı öyle çöplükten yeni mahalle kurmak? Hayal mi bilmem. Adam adım atıyor. Sen de uyanık ol biraz. Kapıldın bir kıza, işleri serdin. Yarın bunların hepsi kime kalacak? Az kaldı baba. Biz şu düğünü bir yapalım da ben görüneceğim ona. Gel de iyi bir postalarız. Yemeği hazırlatayım mı Ekrem? Akşam yokum. Bölgedeki iş adamlarının verdiği yemek var. Gideyim de şu Emir'le ilgili detayları öğreneyim. Volkan değiş üstünü. Sen de geliyorsun. Ne dedim ben? Tamam gideyim o müthiş sahne kostümlerimi giyeyim de geleyim seninle. Sen konuştun mu bununla? Düğüne kadar kızın üstüne gitmeyecek. Konuştum, evet, söz verdi. Söz vermiş. Daha beyefendinin sözünü tuttuğunu görmedik çok şükür. Yeter ama Ekrem. Bir tanecik oğlum var benim. Gururuyla oynuyorsun çocuğun. Merak etme. Şu düğün bir geçsin. Ben oynayacağım onun gururuyla. Sen oğlunla bu kadar uğraşacağına biraz kardeşinle uğraşsana. Bak bize olan hıncından arkamızdan ne işler çevirmiş. Kadriye öğretmenime anlattım, bakıyor o da. Yok, not ortalamasını bilmiyorum ama bayağı yüksektir. Tamam ben yine arayacağım seni. Hayatım, ilk günden işe güce dağılmışsın. Kahraman Türk öğretmeni. Zeynep'e burs. Ailesi içinde barınabileceği bir yerler. Ya İşte bakıyorum, her şeyi araştırıyorum. Ya bak ben sana neler getirdim. Cips var, mısır, bisküvi, çikolata her şey var. Ev arkadaşın diyor ki ilk geceden parti yapalım diyor. Film izleme partisi. Ha? Welcome home. Benim daha çok işim var, izlesen. Ya Elif, sen gelince eve bir canlılık gelir dedim de sen okulu eve getirdin vallahi. Levent'le aynı kafasınız, tebrik ediyorum. Levent? Levent benim nişanlım. O da burada öğretmen. Ama şimdi izinde. Birken iki oldular. Ne yapayım? Bırakayım bunları. Alıyorum. Hocam iyi akşamlar. Ne işin var senin burada? Hocam bir sakin ol ya. Bunu getirdim. Hocam biz istediğimizi alırız. Ama sizin de emanetiniz bizde kalmaz. İyi akşamlar. Sanma acıtmaz dünya seni o kafeste. Her gün aynı tebessüm, her gün aynı beste. Küçük, sarhoş musun? Kaçılacak yerin yoksa aynalar bile hüzün. Aşılacak dağlar önünde, bak yolların uzun. Küçük, mutsuz musun? Bak oyuncaklar var önünde deste deste. Hevesle yanan mum sönmez güçsüz bir nefeste. Sen korkma, yeniden doğar güneş. Tut cebini de ne kaldıysa hatalarından. Koy kendi kendini kendi yerine. Korkarsan adım almaktan ya da tut giderinlere dalmaktan. Sen korkma, yeniden doğar güneş. Sen korkma, yeniden doğar güneş. Gel. Günaydın müdür bey. Beni çağırmışsınız. Gel Elif Hoca gel. Elif hocam reşit olmayan bir kızla kaçmaya kalkmak suçtur biliyorsunuz değil mi? Reşit olmayan bir kızı evlendirmek suç değil, öyle mi? Ya kızın ailesinin onayı var. Savcılıktan gerekli belgeleri almışlar. Biz de gittik görüştük.
hukuken her şey uygun. Hocam bu kız neden kaçtı o zaman? Tamam her şeyi hukukuna uydurmuşlar. Ama hala korkudan istemiyoruz diyememiş ki hakim karşısında. Elif Hoca dikkat et. Bak tehditle itham ediyorsun insanları. Arkası boş çıkarsa... Ne olur hocam? Bu okulda kaç tane öğrenci var biliyor musun sen hocam? Buradaki en saygın aileyi karşına alırsan senin de benim de başım belaya girer. Biz kendimizden önce Zeynep gibi bir öğrenciyi düşünmeyeceksek burada ne işimiz var? Bana böyle hamaset yapmayın lütfen. Ne demek istediğimi bal gibi anladın. Anladım, siz bu işe karışmayacaksınız. Hatta onların tarafındasınız. Taraf maraf yok hoca. Laf çıkarma. Tamam hocam öyle olsun. Ben sizden Zeynep'in ev adresini rica ediyorum. Gidip annesiyle konuşacağım. Elif Hoca hiçbir yere gidemezsiniz. Sınıfta öğrencileriniz sizi bekliyor. Bakın hemen şimdi harekete geçmezsek sonuçlarından biz mesul oluruz. Anlaşıldı. Sen geldiğin gibi kahraman olmak derdindesin ha? Kahraman olmak değil, öğretmen olmak derdindeyim. O zaman gidin sınıfınıza. Dersinizi işleyin hocam. Zeynep'in ev adresini... Vermiyorum. Vermiyorum. Gidin sınıfınıza dersinize başlayın. Derhal. Ruh hastası. Senin derdin ne bakayım söyle bana. Zorlama Gülen. Ha, zorlarsam ne olacak? Çek elini. Uğraşma. Uğraşırsam ne olacak? Dokunma, Bak, elimde kalırsın. Ayağını Duydun mu? bir daha kaldır bak ne oluyor. Elimden kimse alamaz. Sen var ya. Ne oluyor? Sınıfta kavga çıktı. Yeter, kesin. Yeter. Sen çekil be. Çekilmiyor. Tamam çekil. Siz karışmayın ha. Kırayım ben. Sen ne yapacaksın? Daha dokunma bana. İspiyoncu varoş. Sen var ya. Yeter! Yeter! Siz Ben yeni edebiyat öğretmeniniz. Elif Türkkan. Çok güzel bir tanışma oldu değil mi? hocam ben... Gel benimle. Ya hocam. Gel benimle. Oturun yerinize. Sen de otur. Çok iyi oldu bu sana. Manyak. Hocam ben özür dilerim. Size vurmak istemedim. Kime vurmak istemiştin peki? Arkadaşına mı? Bana vurmanla arkadaşına vurmanın arasında bir fark var mı peki? Ya hocam o iş o kadar kolay değil yalnız. Bizim arkadaşımızı zorla evlendiriyorlar ve o kız bir daha okula gelemeyecek. Derdimiz o. Zeynep'in okula gelmesi senin için bu kadar önemli yani. Evet. Oturabilirsiniz. Evet. Kitapları çıkaralım. Başladık yine. Hocam acaba kaçıncı sayfadayız? Adın ne senin? Fidan. Fidancığım daha kapakta bile değiliz. Bakın. Burada Türk dili ve edebiyatı yazıyor. Ama biz daha dile gelmedik ki edebiyata gelelim. Dilin ne olduğunu anlamak için önce dilin olmadığı bir dönemi şöyle doya doya yaşayalım diyorum. Mesela ortada bir sorun var. Konuşarak çözmek mümkün değil. Hatta herkes %100 haklı olduğuna emin. O zaman konuşmaya gerek yok. Abi kaçıncı sayfanın cevabı bu? Bu kadar uzun olmamalı ya. Ya hocam derse mi geçsek ha? Hocam, tamam yani anladık. Kavga çok kötü bir şey. Emin misiniz?
Ben de bu derste kitapları amacı dışında kullanarak birbirinizden hırsınızı çıkarabilirsiniz diye düşünmüştüm. Yani bu dersi tanışma dersi de yapabiliriz, dövüşme dersi de. Ben ikincisinden yana değilim, baştan söyleyeyim. Ama tabii çoğunluk ne derse o olsun. Hocam siz ciddi misiniz? Hocam siz bizle kafa mı buluyorsunuz ya? Olur, yaparız hocam. Tamam, kaynatmayın. Elleri görelim. Konuşmak yok, şiddet serbest diyenler. Tanışma dersi olsun diyenler. Genelde çekimseriz diyorsunuz yani. Ama çoğunluk tanışalım dediğine göre tanışalım. Önce çekimserlerden başlayalım ama değil mi? Mesela şöyle arka taraftan. Doğukan hocam. Doğukan? Bu kadar mı? Anlatsana biraz daha. Hocam, anlatacak bir şey olmayınca içeride anca bu kadar oluyor arkadaşta. Sen? Hocam önce çekimserlerden dediniz. Benim oy vermem engellendi. Of oğlum söyle işte ya. Hocam kendisi Arda, ben de Cem. İkiziz biz ama belli olmuyor. Hocam şey yapalım. Böyle ilk bakışta ne tür bir ruh hastası olduğu belli olanlardan başlayalım. Ne dersiniz? Gülendam bu arada ben. Gülendamcığım. O mesele artık arkadaşına benim aramda. Esma hocam. Biz Esma ile konuşarak çözdük ya da çözeceğiz. Aynısını size de tavsiye ediyorum. Tabii yine de seçim sizin. Tıpkı az önce yaptığınız ya da yapmadığınız bir tercihle bu derse karar verdiğiniz gibi. Ekrem bizden önce davranmış. Yine güzel. Beraberce konuşuruz işte. Tamam mı? Ha. Oo. Hoş geldin Emir. Ama biraz geç geldin Emir. Sen biraz erken gelmişsin sanki. Ya. Söylesene. Hı? Tamam ben söyleyeyim. Nasıl buldun yeni evimi? Hayırlı olsun demeyecek misin? Bu bölgenin değerleneceğini anladın. Yatırım yapıyorsun ha? Bravo. Bravo sana. İş adamlığını öğrenmeye başlıyorsun. Senin projen sayesinde bölgenin değerleneceğini söylüyorsun. Da onun göbeğindeki evlerden biri bu olunca o proje nasıl hayata geçer bilmem. Her şeyi hayata geçirmenin bir yolunu buluruz evelallah. Arka sokaktaki 2 ev de benim olduğuna göre biraz zor bulursun. Emir Bey, ne olur kusura bakmayın. Ne kusuru ablacığım? Sen üzme tatlı canını. Hem bak. Ekrem Bey bizim vereceğimizin 4 katını vermiş sana. Sen bununla yeni projemizden 3 ev alırsın kendine. Aferin sana, aferin.
Böyle fazla fazla dağıt. Yeter insanları 3.30'a köle ettin kendine. Emir. Derdin düşüncen benimle aşık atmak olduğu için yapıyorsun bunları. Ama gel sen abinin sözünü dinle. Git buradan. Çünkü buralarda sana göre bir şey yok. Ben değil, sen gideceksin. Beni zorlama. Zorla değil, güzellikle. Ama mecburen arkana baka baka gideceksin. Emir, toplantım var. Geç kalmayalım. Proje büyük, zaman az. Sağ ol ablacığım. Tekrardan hayırlı olsun. Hadi. Hayırlı olsun. Sait baba. Toplantıya daha 2 saat olduğuna göre yürüyebiliriz değil mi? Elbette. Yürüyelim. Şu aşağıdaki 2 evi de almış, bilgin olsun. Çözeriz. Çözeriz tabii. Bu taraftan değil mi? Evet. Esma? Elif hocam, ev burası. Ne yaptın? Bulabildin mi pasta tatlı bir şeyler? Vallahi epey şüpheli görünen bir şey buldum ama. Hadi o zaman. Alo. Esma. Ha, duyuyorum ben seni. Abim. Ferdi salağında dikmişler kapıya. Okulda değiliz. Yani? Baykaralar sürekli burada mı? Az önce de onlardan birini gördüm de. Zeynep'in peşini bırakmıyorlar hep böyle. Hatta belki o Volkan bile içeride olabilir. Ha, tabii siz şimdi geri dönelim falan diyeceksiniz değil mi? Ne münasebet. Gidelim. Gerekirse onların yanında konuşurum. Hocam yalnız ben... Ha. Bu Ferdi Dangozu bizim Fidan'ın abisi de. Bir de siz aileden başka birileri de var dediniz ya. Fidancığım o zaman sen gelme. Merak etme Esma her şeyi anlatır. Hadi. Senin yediğin dayak yetmedi mi? Sen niye dolanıyorsun ortalıkta? Konuşma sen ya. Hoca hanım sen bir çekil. O elini bana bir kere sürdün. Bir daha bana dokunmaya kalk bakalım ne yapıyorum ben sana. Sen ne bela kadın çıktın ya. Önce devletin öğretmenini tartakla. Sonra kendi öğrencisinin evine girmesini engelle. Bitiririm seni. Benden söylemesi. Zeynep içeride değil mi? Evet. Hoca hanım, ben de Ferdi sandım. Ne yapıyorsunuz burada? Sizinle konuşmaya geldim Kerim Hanım. Daha ne konuşacağız Allah'ını seversen? Zeynep, Esma. Nasıl girdin içeri? Kızım bu yeni gelen Elif Hoca var ya, çatlağın teki. Kapıda Ferdi'nin ağzına tıktı, lafları daldı içeri. İçeride mi şimdi? Evet. O kadın seni bırakmaz Zeynep, benden söylemesi. Ben eminim. Siz de kızınızdan vazgeçmek istemiyorsunuz. Ne vazgeçmesi? Hepsi onun iyiliği için. Sıcak bir yerde bir yatağı olsun insan gibi. Boğazından güzel bir yemek geçsin.
Belki kardeşlerini de karnı doyar onun sayesinde. Haklısınız da karşılığında kızınızın hayatını istiyorlar. Bu kadar büyük bir bedel ödemeden de insan gibi yaşamanızı sağlayabiliriz. Öyle bir şey olsa ben istemez miyim? Olmaz tabii anne. Gülendam, anlatacaklarım var. Ya sen ne yüzsüz bir şey çıktın ya. Okulda yedin böğrüne dirseği hala gelmiş burada car car ötüyorsun. Ne iş? Elif hocam, Zeynep, iyi misin? Söz verdiniz, okulda olanları söylemeyeceksiniz. Kerime Hanım. Bana bak hoca. Sen hiç boşu boşuna dil dökme, tamam mı? Biz bu kızı evlendirmeyeceğiz de ne yapacağız? Ölelim mi ailecek? Sen bunu mu istiyorsun? Gülendam, bir dinlesen beni. Yok efendim, ben dinleyemem artık. Birazcık da sen dinle. Gel ben sana göstereyim neden olmaz bu iş. Gel. Çekil be şuradan. Diyelim ki bu kız gitti kazandı tıbbını. Sonra ne olacak? 6 yıl ya, koskoca 6 yıl biz bu kızı nasıl okutacağız? Sen hiç bunu düşündün mü? Kim verecek bu kıza para? Annem mi verecek zannediyorsun? Ya kadın görüyorsun çalışamıyor, edemiyor. Ya bize ne olacak? Beni geç, Mehmet'e ne olacak Allah aşkına? Ya bak Allah aşkına. Buzdolabı bomboş. Akşama yiyecek yemek yok. Sabah da komşunun getirdikleriyle kahvaltı ettik biz. Gülendam, yokluk ne demek ben de çok iyi biliyorum. Öyle mi? Peki sen insanın kardeşinin açlıktan uyuyamayıp bütün gece ağlaması ne demek? Bunu biliyor musun? Günlerce sular kesik diye yıkanamayıp korktun mu sen hiç? Çekil. Sen hiç günlerce elektrik kesik diye mum ışığında oturdun mu ha, bana bir söyle. İlaca bile verilecek para yok diye ölümle burun buruna geldin mi? Sussana artık sen. O çok düşündüğün Zeynep'in hayatı kurtulacak, hayatı. Belki bizim de onun sayesinde ufacık bir şansımız olacak insan gibi yaşamak için ama yok. Zeynep Hanım tıp okuyacakmış, öyle mi Zeynep? Ya abla yeter ya. Ya yeter. Görmüyor musun halini? Sen gör asıl be. Siz görün gerçekleri, ben yalan mı söylüyorum? Gerçekleri görün artık. Gülendam, izin verirsen benim anlatacaklarım da o gerçeklerle ilgili. Pes doğrusu. Hala konuşuyorsun, helal olsun. Ankara'da üçünüzün eğitimi için burs, barınmanız için çeşitli olanaklar ayarladım. Gerçekten mi hocam? Evet. Kerime Hanım iznini çekecek, nikahı bozacak. Ben de sizi buradan aldırıp Ankara'ya götürteceğim. Annem, anne gözünü seveyim. Bunun verdiği 3 kuruşluk burs parasıyla koskoca şehirde nasıl yaşarız biz? 3 kuruş değil ki. Teklif ondan sağlamadım. Ben uzun zamandır kadınlar için çalışıyorum. O yüzden bağlantılarım var. Biz Ankara'yı tanımayız, bilmeyiz. Burada Baykaralar üzerinizden çekilse Volkan denen çocuk çekilmeyecek, o belli. Eğer giderseniz hepiniz kurtulursunuz. Kerime Hanım, lütfen evet deyin. Ben de sizi buradan götüreyim. Volkan'la Macide Hanımlar gelmek üzereler. Ben uyarayım da. Buyur. Kerime Hanım, bırakın gelsinler. Kapıdan gönderirsiniz giderler. Ya sen nasıl bir hayal dünyasında yaşıyorsun? Volkan tek başına yeter bizim başımıza bu evi yıkmaya. Ne olur daha başka bir olay çıkmasın, ne olur. Evet deyin, gideyim ben de. Ya tamam, düşüneceğim ben. Benim şu anda aklım fikrim döndü. Bakın her şeyi ayarlayacağım diyorum. Hocam, ne olur gidin. Tamam, ben de annemle konuşacağım. Tamam, gidiyorum. Ama geri geleceğim. Hadi Esma. Kerim Hanım, henüz cevabımı alamadım. Siz evet diyene kadar bu işin peşini bırakmayacağım. Ne olursun. Sen ümit verdikçe kız iyice feveran ediyor. Zeynep, annen kabul etmezse savcılığa gidelim. Seni tehditle... Hayır, sakın. Volkan'dan kurtulmanın tek yolu bu olur. Sadece Volkan değil ki hocam. Volkan'ın ailesi ne yapacak? Onların paraları var.
Emirlerinde bir sürü adamları var. Tanmayacaklar mı üstünüze? Zeynep. Hocam. Siz bana güven derken yalan mı söylediniz? Hayır. Tabii ki söylemedim. O zaman şunu bilin. Siz eğer öyle bir şey yaparsanız ben yine yalan söylerim. Ailemi korumak için inanın yaparım bunu. Alo, merhabalar Macide Hanım. Ben size haber vereyim diye aradım da. Elif öğretmen geldi gitti şimdi. Evet, inanılmaz bir kadın ya. Taktı bize resmen. Yok, ben sizin her türlü ihtiyacınızı karşılarım. Siz yeter ki nişan atın. Gidelim buradan. Hı hı. Annem de ne yapsın? Haklı olarak kafası karışıyor tabii kadının. Yani çünkü evde gerçekten çok fazla şeye ihtiyacımız var bizim şu anda. Yani evde yakacak hiçbir şey kalmadı. Evet, yiyeceğe de ihtiyacımız var şu anda. Evet. Yani eğer diyorum siz bir el aynen evet, tamamdır. Ya o da bir curcunadır, kopardı gidiyor. Tamamdır Macide Hanım. Tamam, bu gönderdiğin son mu? Tamam. Tamam, bakıyorum mailime. Sağ ol ablacığım. Geldim beklediğim mail. Ekrem Baykır'a çökertemedi mi hala projeyi? Bizim yaptığımız proje kolay kolay çöker mi Zahit Baba? Toplandı mı bütün arsalar? Bizim asıl bölgemiz orası değil. Kuzeydeki Aktaş Mahallesi. Herkes burayı konuşurken oradaki arsaların tamamı bizde. İyi oyuna getirdin Ekrem Baykar'ı. Bak keyiflendim şimdi. Sarıdere için düşünülen her şey burada gerçekleşecek. Ya bu Sarıdere'dekiler? Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Oradaki inşaatlarımızı da yapacağız. Dinsizin hakkından imansız gelir diyorsun. Beni de imansız yaptın ya. Canın sağ olsun be. Kuduracak Ekrem Baykar. Kuduracak. Zahit Baba. Aslında ben daha erken hareket etmesini bekliyordum. Ben de. Ama hiç düşünecek halim var Ekrem Baykar'ın. Benim de evde böyle bir karım oğlum olsa. Neyse. Sonuç istediğimiz gibi oldu. Ama biz yine de ses çıkartmayalım. O ev almaya devam etsin. Neticede ona zarar yazan bize kar yazar. Onu da etrafındaki herkesi de söküp atacağım buradan. Yaptıklarının bedelini en değer verdiği şeylerle ödeyecek. Gücüyle, varlığıyla, itibarıyla.